Aku mau main labokan nih, labokan baik. Jangan lupa di follow ya. Jangan lupa di follow dan subscribe ya guys. Oh, guys, itu awalnya ada nama ya bu. Kalian lihat sendiri deh di atasnya. Kita bikin yuk guys. Kita akan pakai mobil ini. Kita langsung jalanin aja. Gak usah lama-lama, kita langsung jalanin. Kita dong. Gunungnya. Joget-joget. Bisa udah ketutup. Iya, boleh. Itu lagi. Kalau berhenti. Kalau duduk. Ya. Wow. Ini ada. Karena udah. Guys, maafin aku guys. Kita uang. Kita kayak di benerin uang nih guys. Cuma kalau udah nyampe doang. Sirinenya ganti. Mau dengan suaranya kayak Pak. Oh, saya itu karena mau
Maaf ya guys. Berbagi keren kan itu mah busanya kalau udah selesai. Nanti saya lagi kakak. Kalau saya nanti kakak disahin. Nah, liatin ya biar nggak disalahin. Astagfirullahaladzim. Ya enggak lah, masa aku dikasih roda di atas. Gimana ceritanya? Nah, takutnya kebaik. Ya enggak gitu. Ya mana ada. Takutnya kebaikan. Mana ada roda di atas. Takutnya kan kebaik. Ya kebalik juga. Kebaikan harus dibangi. Coba. Enggak bisa, mana ada roda di atas. Gak apa-apa. Gak telepon kakak. Iya, jelas banget. Aku Mana rodanya di bawah, relnya kan di bawah. langsung stop. Baik harus ngapain? Mana ada kebalik. Baik itu kakaknya jalan.
Labu yang aneh. Labu aneh ada di atas, guys. Kayak ngomik. Nah, nanti sini biar orangnya bikinnya karena gagal. Oh gini. Oke, sekarang saatnya ganti ini ya, Mik. Suara bisik apakah kalau kita pakai semua? Ini kan udah buang. Gak ada rambutnya. Coba ya. Satu dulu lah. Coba semuanya. Saya bisik apa? Semuanya sebisik apa ya? Enggak usah. Ini sama. Enggak apa. Kalau sebisik apa? Pasti pakai bisik orang. Ya, kita dengerin ya. Suara pun. Satu iritannya handle. Ini nih ambil nih. Ambil yang ganti suara. Mau dengan suara lain. Oke, siap. Siap. Lucu ya. Siap. Ini nih. Ini nih. Ada warna biru nih. Ini nih. Jauh banget nih. Saya gini. Berapa? Udah lagi dong.
Lagi nanti nggak bisa naik loh. Bisa. Oh, Mi, ini Mi, kau dongeng suaranya Mi. Sini. Katanya mau ditanya. Iya. Umi jangan tidur nanti kan bisa ini. Iya. Oh. Ini beda. Teng. Truk Aneh dengan suara Sirine gitu. Terpanjang suara aneh. kan suara aneh. Umi yang udah paksakan aja. Kan udah selesai ya. Mau nonton sebentar. Biar kayak polisi gitu loh. Kayak polisi gitu.